Pofuna kukusamalirani kuti muyende bwino pa msewu, Crazy Buses yakubweretserani mitengo yatsopano kuyambira Lachisanu pa 24 June 2022. Kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe, akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe, akulu 35,000 kwacha ndipo ana 28,000 kwacha. Kuchoka ku Blantyre kupita ku Mzuzu, akulu 32,500 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Return ticket, akulu 60,000 kwacha ndipo ana 47,000 kwacha. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe, akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe, akulu 35,000 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Mitengoyi iyamba kugwira ntchito Lachisanu pa 24 June 2022. Ngati mukufuna kufunsa zofunsa zina, tangoimbani foni pa nambala iyi: 0886 780 355. Crazy Buses, miles of smiles to your destination. Aa, kalata tinachoka kumudzi ku Malawi. Obwande, mukuti chani? Achimwene, ndakonjwa atu leronso kuti ndapeza danga lokulemberani kalata inuyo. Achimwene anga okondeka, kaya zanu zonse kumeneko zikuyenda bwanji? Ukamba za ife abere anu kuno kwanu, ayi nditu, zonse zikusuntha, ngakhale pena pake tikumadzifunsa kuti koma abale kwathu kuno tidzakhalako serious? Koma zinthu zake zochitika m'moyomo zimadzaonetsabe kuti zinthu zimakhalabe zotivuta basi. Komabe tiyamikire omwe aja akhweze Buses, nkhwantha za maulendo pa basi kwathu kuno. Achimwene, kungokhala ndi ulendo pakati pa Blantyre, Lilongwe ndi Mzuzu, sizimafunikanso kuyang'ana kwina kulikonse ayi. Nkhani yake makhala ya Khweze Buses basi, imayenda bwino, osati munyamula mtima ayi ndithu. Ukakwera basi za Khweze umadziwanso wekha kuti aa, apa ulendo tikafika umenewu basi. Ndimanena kuti kwathu kuno amwene, mmene anthu akuziyendetsera zinthu zake zimakhabe zinthu zodabwitsa kwambiri. Achimwene, zina zimene mabwana awo akumachita zimandipatsa maganizo kuti koma kodi timakhala tikuganiza chani? Koma m'maofesimo anzathu amakatanimo mpakana kumafika polekerera zinthu, kenaka nkuzondoka? Kapena mwina make pali zina zachinsinsi zimene enafe sitikuzidziwa, zimene zimachitika, zimene amadziwa okha. Ndikudziwa mmene ndayambira kalatayi kudabwanso kuti kodi Obwandewa afuna kunena chani kwenikweni? Mukalata yanga yapita ija ndakuwuzanipo za anduna amene adalira kulira chifukwa cha mmene anthu amagwirira ntchito kwathu kuno. Ndakuwuzani kuti anduna adachikhoma chiliro mpakana kufika ponena kuti akuluakulu, ngati mukusewera phada phada amene chonde tamusiyani, mukuzunzitsa anthu osalakwa. Amwene ali mkati molira nkuti kuchikumbeni kuno tili mu mdima. Mpakana pano kampani zathu zitatu zogawa mdima zikadapitirizabe kugawa mdima amwene. Ndipo anthu osamva chisoni ngati yawo sangamve chisoni kuti munthu wamkulu anduna anachita kulira kuti ayi ndithu, iwobe bobojani wawo amakhala ali m'manja basi, ukathimitsabe magetsi. Tumamvetsabe koma kuti akukonzanso, ndipo pomafika mwezi wa Disemba zinthu zikhala zili bwino, ngakhale pena pake tumadzaonabe kuti kankhani komwe kaja kachibwana kaja. Achimwene, nanga amwene, mavuto amagetsi kwathu kuno akhala angonagona. Inde, ngozi inachitika, magetsi onse anakokoloka, komabe za magetsi zakhala zikusautsa kwambiri kwathu kuno kwa nthawi yayitali kwa basi, wopandanso kupeza yankho lenileni basi. Nkhani yake yakhala mangoti ayi, tikukonza, komabe musadandaule, sikuyenda pompano pa ziyenda muno bwino. Ana ndikumabadwa, kenaka ndikumakula, nkhani yake ili imodzimodzi yomweyo. Achimwene adodolido, lero sindimafuna ndikambeponso za magetsi, zatikwana. Mavuto atikwana amwene, kumangoti kuchoka ku vuto ili kulumphira lina. Ayi, ngati si korona ndiye kuti ndi kolera, ngati si kolera ndiye kuti ndi njala, ngati si choncho ndiye kuti ndi ngozi zochuluka zapansewu zomapulula miyoyo yochulukanso. Apo ayi, ndiye kuti ndi magetsi, kapena ayi, kusowa kwa mankhwala mzipatala. Apo ayi, ndiye kuti ndi kuvuta kwa madzi. Pena pake tikamapita kukagona amwene, munthu kumakhala ukupweteka kuti wii, kuti ei ayi. Nyasanta anakonza, mwamva inu. Lero ino simungakhulupirira chimwene, tinatengana na magetsi kulowa mtawuni, amafuna ali ngofa ndi sapule iyeyo. Ndiye nati ayi, tiye tilowe mtawuni. Tinangodabwa unyinji wa anthu utasonkhana malo amodzi. Kenakanso kuyenda malo ena, tapezanso unyinji wa azibambo asonkhana, zigalafawo zawo zili m'manja. Mpamene tamandifunsa na magetsi kuti kodi obwande, azibambo asonkhana m'malo omwetsera mafutawa akuti chani kwenikweni? Ine m'maganizo anga mnadzabwera kuti amenewo simwina akupanga za mdulidwe wa abambo, mwina make kudikirirako akudikirira chigalimoto chopanga mdulidwe. Pajatu anachita kuwapangira chigalimoto chawo cha mdulidwe ngati chakatemera wa chiwewe cha agalu amwene. Kuwaona anthu atasonkhana malo amodzi ndi zigubu, ndimaona ngati basi a mdulidwe amenewo akufuna mwina akamaliza mdulidwewo mdzigubu mwathemo madzi akumwa, adzinkanamwa popita ku nyumba. Pamene ndimadzamva kuti iyi obwande, anthu achatu samdulidwetuyi, ndi mafuta agalimoto amene aja. Ine dzidzidzi, koma zoona zikuchitika kwathu komwe kuno zimenezo? Akuti eya obwande, ndi zimene mukuonazo amwene. Ndiye kunali mizere, zigalafawo zawo anthu zili m'manja, ukankhanakankhana kuti agule mafuta agalimoto. Napukusa mutu wangawo kuti koma zayenda bwanji zimenezi kuti zifike pamenepa? Zafikapo bwanji? Kodi anthu m'maofesi mwamatanimo kuti mpakana zinthu zifika posokonekera chonchi? Tinene kuti vuto ngati ili ena ake sanathe kuwunikira kuti ndi mmene zinthu zake zikuyenderamo, tikhoza kukhala ndi kavuto ka mafuta agalimoto posachedwa apa, nde titere kenakanso titere. Nchifukwa chani nthawi zonse tikumapanga za DJ dzidzidzi, zongodzidzimukira basi? Ndiye zinthu zativuta, mafuta anthu atuluka nothukuta, tizigubu m'manja kusakasaka timafuta ngati akatunga mchape kwa gogo chisupe. Ndiye okhudzidwawo mabwana ndikumabwera basi udzatipepesa kuti ayi pepani, sizimayenera kuchitika moteremu, komabe zangochitika, mafuta asowa chifukwa choti mtawuni mwathumu zinachuluka zochitika, kunali anthu ambiri amene anali pikiripikiri, ndi amene atithira mafuta amenewo. Koma zoona anthu inu, fodya akumasutidwayo akumakhala fodya wa mtundu wanji? Zoona kukhala zochitika ndiye kuti basi mafuta azisowa, moti mwana wanga agolosa amandiwuza kuti obwande, ndi mmene zinthu zake zikuyendera mutu basi zoti ndikwatira mwambe kayi mwayiwala. Nanga sindikuopa kuti pa tsiku lokwatiralo ndiye kuti kudzabwera anthu ambiri monga agoloso mwana wa obwande? Anthu sindiye kuti adzafunanso kuyenda pa zitsulo zoyendera mafuta? Nanga ndiye simwinanso tidzabwereranso ku vuto lina lakusowa kwa mafuta nanga? Komano kunena moona mtima amwene, kwathu kuno ntchito timagwira mwachibwana kwambiri, ndi chifukwa chake zikukanika zinthu kusuntha. Nthawi zonse timatanganidwa kuzimitsa moto utayaka kale, koma chonsecho tinali nawo mwayi oti tikanatha kuona utsi moto usanayake kuti moto tuwo tiye tizimitsiretu akuluakulu, anthu ena ake asanauoneyi. Timapanga chibwana kwambiri. Kutero apa tiwulikira anduna adzalirenso kaye, ndiye tiona kuti tipanga bwanji. Timangowamvera chisoni andunawo, nanga si anduna ake ndi amodzimodzi omwewo wolirawo, akhaliratu kulira anduna. Pena pake timadzaona ndithu ngati pali anthu ena ake amene amapangira dala zinthuzi pofuna kuthana ndi ena akenso. Zina zake zikamachitika zimadzaoneka kuti anthu ena ake tumadaladala akumatayirira pofuna kuti ena ake woona adziona kuti apa zinthu ndiye zavuta, zawonongekeratu basi, tobwatobwa paliponse. Pena pake kadziko kathuka maufulu anachuluka kwambiri. Awo amene ali pamwamba akumachita mantha kuwagwira anthu ena ake, akumachita kunena kuti ayelekeze aone tigwetse chinthuchi. Lero ino mwanja wochatsika akumati akalamula zinthu kuti ichi chikuyenera kuchitika, ichi oyenera kuchitawo akumatha kunyozera amwene, basi osachitanso. Nanga si ufulu? Zimakhabe zovuta zinthu zake amwene. Anthu kwathu kuno maufulu anachuluka kwambiri, ntchito adasiya kulimbikira, kumachita kuzichemerera kuti ndidzilimbikira ngati ndi zakwathu. Ndithu zina zake zikamachitika umachita kudabwa kuti kodi masanja amenewa akuchita ndi anthu oti anapita ku sukulu bwinobwino kapena akangowatenga pa chiwaya cha chipisi? Ayi, mafuta anasowa chifukwa cha oyimba anabwerayo. Koma zoona sikufuna kungotukwanitsa uchatsika uku. Kungomva kuti ndi m'busa atu munthu uyu, ndiyebe sikuti angaluse kwenikweni, zitayeni mani. Ndithu ena ake pena pake anaona nthenya ndipo amachitira dala zinthu zina zake amwene. Ayi, ayi, ayi. Ujeni Micheu Hardware and Auto Parts chakumpemba uko amakupatsani moni, akuti mwasowatu. Ata ine wanu kuno kumudzi ku Malawi, abwande amavuta kunyasalande sungamvetse.